курдук түргэн аттаах Ньургун Баатыр абааһыны сытан ылла уонна балтын ньылбыт ардан бэйэтигэр миннэрэн кэбистэ. Абааһы аны билбэккэ ылыы испит. Дьэ, мин аттаны куону уолан талаан илдьэ иһэбин, чугас дьоннорум абаарылаа кэлин, ха-ха-ха. Арай көрбүтэ, Айталы Куону суоҕа. Аа, быччах, дьэ нохооминын кытта тулуулас, аттаны куону аҕала уус, иннэ гымматаххына кэһэтиэм. Ньургун Боотур уонна абааһы охсуһан барбыттар. Охсуһуу улахана буолла. Оттон күнү быһа охсустулар. Биһиги киһибит абааһыны ылан мэйиитин эргиппит уонна умайа турар уокка быраҕан кэбиспит. Ньургун Баатыр атын ыҥырда, ата кэтэн кэллэ. Аттарыгар олорон дойдуларыгар айаннаатылар. Алаас аттытыгар аал луук мас турар эбит. Киһи бөҕөтө мустубут, ыһыах буолбут.